Gaitto, thiañ dó tulí no fare dé, loi no fare dé, yían onorá hoi no fara. ARSA ye hóbordar honíkka thiañ no loiba, ende fargarai diba dé. Eén hoilde, tóile aziya óre manúic mojbur ói giyói, ar akéri mojbur. Onorá foize bara Sinafattir fosíntú, manúic ókkol, gira, síyal gira haçi haçi fara giyói dé, tóile hítararé, hóde buço tuille tuáñrattú, 50,000 thiañ dóri diya foribó, 1.5 lak thiañ dóri diya foribó, 1 lak thiañ dóri diya foribó, tói buço tuli faribá dé. Ar usur maincé eén hoddin fúnon né? Náki no fúnor? Fúnile no fán gorí táikko deri. Étolla hoidé mor báiyain, ei ARSA ye, ar Monglure sóoledde. Monglure sóoledde no, dhahaiti goitté giyé dé. Dhahaiti goitté giyé dé. Cuye zammare góliyóre onorá ki goijjé no hoi no fare bálla. Omla fara ekkán asé dé yíanor mazé, giya, hóde giya, soilló gai, soilló gai, tuáñrattú ki lage loó gai? Musolmanoré dhakiyóre ARSA ye bóle hóde, kiyólla? Pablik nái dé eçé, tará pablikor soil fat kalla tuáñrattú luksán goré, lorai mari hoiyé ni pablikor luksán goríbolla, pablikor soil don fot, lutmat goríbolla, sur ókkol, tóile tuáñrare ende dó tuáñra ARSA sur bóli hoiyóre nam, tóile tuáñra sur goríbolla de, Rohingya koumoré tába goríbolla, Rohingya koumoré gíriyoré maribólla ziyán ekkán báfa sinta goijjó, íba hé ARSA no. ARSA bout age lóti ore úñciyar. Tuáñra ki goríba de, ki felan goríba de, hondilla goríba de, keén goríba de, hín ARSA ye zane. Hétolla ARSA honó thone áte asé honikka góli tákile no táke, kiyá tuáñrar plan ítara buzé. Mog loiyóre tuáñra ziín military asé bóli hoiyóre, Mongdure basar bóli hoiyóre ze hammán, juittáila, Mongdur fucá olattú fucá loi félaiyó, Mongdu basó dua. Tóile Mongdu ola fuaindóre military gólok gái, tuáñra, Mongdure tuáñra sóolo, hondilla cúndoijja hotá só. Tóile aziya, tóile onorá báiyain, aziyar tarík onorá deikkó de né? 5 taríkor mazé hondilla gorí oro, e Rohingya koum góttu no zadde, no neledde, tóile ítara hálotot táiye de, ítara eçé honó ARSA no gólibó. Ar eçé fucá dóiya ar no táibo. Ar suró zin, ar sur ókkol thiañ dhoóñr dhoóñr 1000 lak, 500 lak, 200 lak, 100 lak loi loi oro beggín Bangladec faraiyé goi. Tóile eçé Mongdu basaiya bóle honíkka nái ar. Te Mongdu yían te Moge foóila lóti kaza gorí uggúa plan banail de uaibá. Fucá olaré tába gorí fucá lagi, fucá olattú fucá gín niyalai loi félaiyé. Tóile, ki hoó, ítara arekkán plan goijjíl de, ARSA zodi eçé gólot óile ARSA re añára gíri oro mari hótom gorí félaiyum, ARSA r plan ódode, íba loi oro ítara héçe Arkanor mazé, Mongdur mazé góillil diya. Te onorá cóhid óiye, bohid óiye, mohid óiye, cóhid eén hoiyé dé uá, hóde no hoiyé, no hoiyé, ítara larái gorér, Mog bakire marer, marer, bicí bicí marer, falana falana marer, dosana dosana marer goijjíla dé uá, ín honó bahana. Onorá séraf ódode intú maillé musolman maredde, untú maillé musolman ki maredde, untú bom falailé musolman ki moredde, untú saruk falailé musolman ki moredde. Bana sarí mikká tu intú bóle Mongduttu maillé musolman ki moredde, untú giya ki hoó Mongdu mare maillé híin ó musolman ki moredde. Te kiyólla báiyain, ze handhogín onorá, deikkó ya, ín hodún, plan program loiyóre goijjé de ekkán mamala. Hotá no buzó añár báiyain. Te incáallah, hodode Arkan yián, ziyán Mongdu elaka zin musolmanor elaka asé, incáallah, incáallah, musolmanor átor mazé aijja no háilla, háilla no foóru, hodode aibó, no aibó de héen no. Kiyá? Age to ducmon duwá accíl de. Hotá no buzó, ehón ducmon uggúa óibo de. Mari, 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 ódode Mongdure sádin goríbo, Busidongore sádin goríbo, Rasidongore sádin goríbo, zeçé zeçé musolmanor abadi asé, ódode musolmane mari mari Mog bagire jahannamot foóñsai foóñsai, ódode incáallah ekká deri laibo, thaim laibo, kiyá Ruáingga koume buzí no fare de étolla, Ruáingga koume toiyari no gore de étolla, Ruáingga koum dhorfuk de étolla, e yián ítara gorí no fare. Foóila lóti zodi 2012 lóti sebok zodi ibá cíki loito, tóile Ruáingga koume fottí zone zodi hátiyar loi felaito, ar hátiyar no loile Ruáingga koume zodi oro Training diya ero zodi ero ready ói táito, tóile ibár mazé Ruáingga koumoré honó Ruáinggattú góttu dóla no foitto. Beggúne átiyar loi ero mukabela goitto, tíyai zaito goi, cóhid óito, maitto, kafer ókkol héñtte dáito. Hotá no buzó? Tóile toiyari zehón no lage, 2012 sebok íba zehón cíki no fare, kiyólla, koum Mog loiyóre tákibo dua, Mog loiyóre tará, añárar Mogor fúañti táikkon dua, báfana híyan sinta goijjé dua, hétolla na ARSA r mazé uggúa fuain diyé, na ARSA re modot goijjé, Arkanor zobinottú, Mongdu Busidongottú, bolke aró naforot goijjé dé, hétolla hoóidde mor báiyain, híyanor sebok Allah taala hoiyé dé, tuáñra tuáñrare zetodin fán no bodolo, etodin fán aññí tuáñra sáat no diyum. E endilla sáat no der diya. Kiyá? Tuáñrare tuáñra nize no bodolo dé, tuáñra koumor zennúaye tuáñrare basaibálla aiccé, hítara sáat no do dé, etolla Allah taalaye añárar fore ei azab iín gorí diyé diya. Etolla hoóidde mor báiyain, iín onora sebok, iín cíkon sa, iín buzón sa, iín no buzé dé ítara, e hoóidde endilla ya, e bout zone bout dhila hoiyé no mati accílam etodin fán, tóile aziya mata foredde, onorar hálot loi radde onorá yó buzónor mazé kessú dhamakor mazé, onoráttu yó bari hár hísabe, onorár dhamakor mazé yián aziya kúliyóre hoilam diya. Etodin hoitam bóliyóre galali goittá, maya endilla uzor dita, iín tuñí mis endilla hoóddiya, ettefak óite no doóddiya, ettefak óite saádde ére tuñí endilla giya goróddiya, en hoitó. Etolla hoóidde, iín añára ére fura information honnát honnáttu loó forer, ki gorá forer, ki zana forer, ki no zana forer, añára beggín hér bútore ódode manúic di diyóre aijjílam. Hotá no buzó, hálot loiyóre beggín ódode buzá giyé dé, ziyán báiffi dhamake, e híyan ódode. Ziín military asé bóle, iín kuñir accíl dé ódode, Mog bagi accíl dé, cúor híin accíl dé ódode. E terrorist ziín, giya RSO iín loiyóre miliyóre, tóile tarár plan program óilde, ek teke ek dhákottu musolmanor doulotoré luksán gorí felan, fucáre hásil gorí felan, tóile okto ibá loiyóre zete dibo, basibólla saibó dua. Kiyólla osol guáre di no de ítara, zennúare diya forer, híbare no de. Ítarattú diya foitto de, bana foitto de, ARSA re, ARSA re fuain diya foitto, thiañ foicá diya foitto, tóile ARSA mozbut óito, tóile ARSA ye fura, ki hoó, Mongdure, Busidongore tará hefazot goitto de. Tóile taráre naforot goijjé, tóile taráre thiañ foicá no de, taráre fuzi no de, hotá no buzó, tóile tará ziínoré biccác goijjé, tarár baf ókkolóre, híinoré fucá gín hába felaiyé, Mongdu gano kabza, tarár átot mari. Arkanore Mog bagiye kabza gorí felaiyé de, yián to dehá zar. Toi akérittu Mongdu gan accíl, Mongdure kabza gorí felaibó. Hálot loiyóre dehá zar de beca beci manúic ókkolóre, pablik ókkolóre maredde, onora fúnor Mog bagiye. Toi mor báiyain, mor murubbi ókkol, mor nojuwan ókkol. Te onora kessú kiyal goríyóre dhamak mara aní faron né. Iín military asé buli hoiyóre ziyán ekkán mac dui mac, ek mac ziín hodóna kéla kélailó. Military ye Mongdure sóolor buli hoiyóre iín ó báiyain military no. Etolla etodin fán onora loiyóre no mati accílam de. E kiyá onora óiya noiya beggíne hoijja fozat goríba. Te aziya onorare kúliyóre hoóidde, aijjó de Mongdu kabza no, barar kabza gorí felaibó. Te ziín onora Borman military Mongdure sóoledde asé buli hoilá, iín military no, iín hákikotor mare ódode Mog bagi ókkol. Te iín uggúa plan loiyóre tará military bout age dáiye goi, zedin Busidong kabza gorí felaiyé, yá baade lotiyóre military dáiye goi. Militaryr fucák findiyóre e Mog bagi ókkole military boniyóre ze Mongdure sóolor buli hoiyóre tará táikkil, héçe RSO yó join óiye, ziín hodún aró Rohingya army ókkol lor buli hoiyóre ziín hodún plan program goijjé, iín onora re aziya kúliyóre hoitó mone hoór, iín hodún plan goijjé dé, iín ódode beggín Mog bagi ókkol kiyá Mongdu male ziín, ki hoó, bogara ókkol asé uá, fucá ala bogara. E fucá ala bogara ókkolóttu fucá niyalaibálla bóliyóre tuáñrar Mongdure añára sóoillúm. Tuáñra ítara sóoilibó hoilé 500 lak, 200 lak, 1000 lak, 700 lak, héndilla héndilla iín fucá ókkol usul goríbolla bóliyóre iín tará plan program ókkol ódode Mog bagiye RSO iíne miliyóre. Tóile RSO ye honó íbar honó bák no fa, RSO ye eçe sur goitté giyé de uá, sur goitté giyé, dhahaiti goitté giyé, kiyá gór duar félaiyóre zaibógoi, híinoré luçíbolla giyé de RSO hoóde íbaye. Onora kiyá RSO uggúa ói zargói, ar añára uggúa ói giyói, ar tuáñra aizogói, larái goríbolla añára Mongdure sóoillúm bóli hoiyóre, iín juthá hotá, iín añára ettelóti hoiyí. Kiyá? RSO hoóde íbaye duniyar mare honódine Ruáingare basaibálla nogolibó, Ruáingare basai noloibó. Ruáingare sob somoi RSO ye 1900 ki hoó, 82 lótiyóre Ruáingare tobah de borbadi, human traffic goijjé dé. Onora zana tákile no zane fán gorí táikko. Toi mor báiyain, main hotá onorare aziya mottú hoitó mone hoór, etodin no mati aicílam dé, kiyá onora RSO ye ham gorér bóli hoór, RSO ye koum basaité giyé bóli hoór, koumoré hoóde tuáñrare basaité aiccí, tóile onora fúnor ehón halot. Tóile aziyar hóboror mare aziya ki hoó, Ruáingare keéngorí óre tounor mare, Mongni farar mare, Sidda farar mare, endilla bibinno bibinno zagar mare, Hañri farar mare, manúicoré, pablikore keéngorí maredde. Tóile ziín Bormar militeri accíl bóli hoi hoiyóre, iín Mog bagi ókkole Ruáingar fucáre keéngorí óre kusaiyóre, tuáñrare basaiyum añára, tuáñra fucá do, tuáñrare ki hoó, Mongdure basaibálla bóliyóre añára táki goi dé. E iín tin bailli dé iín ódde Mog, mor báiyain. E RSO loi Mog loiyóre biriyóre plan híyan ekkán. Híya baade arekkán plan goijjé dé ki, tóile RSO udda miliyóre mone goró Mongdure basar bóli hoi hoiyóre, tóile zehón basar fán gorér, kintu onora kéyal goijjó né, honódin uggúa bom mariyóre Mog bagire mari félaiyé, Mog bagi edún mari félaiyé, Mog bagi edún eén goijjé, onora honódin fúinno né militariye maijjé bóli. Tóile onora pelin loiyóre bom maijjé dé, ekkán pelin honíkka Mongduttu dahái faijjé né, Mongdur uore ekkán pelin ekkán eéngorí gúredde, Mongdur fara, Hañri farar uore, Mongni farar uore, Cuezar uore, Boiccu farar uore, ki hoó, Manglar uore, pelin ókkol gúredde, honíkka honó bandaye, beggúnottu smartphone nái, video zargói, zargói, iín falana farattu zargói diya, iín dasana farattu zargói diya, iín video iín dahái farer, pelin maredde, eggúa ekkán pelin honíkka daháiye dé asé né, honó hóbor mare tuille dé asé né, bana peline maredde, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde. Ó mor báiyain, peline maijjé dé noó iín. Ítara teknoloji estemal goijjé dé. Software lamaiyóre zuddór bimane larái ókkolor bum fála duwa, e software iínoré estemal goríyoré dhoóñr dhoóñr sambuk búa goráiyoré honó gasór uore sambuk ókkol búa gorá diyóre e software iín estemal goijjé dé. Ó mor báiyain, e pelin kiyá honó uggúa maincé Arkanor mare, Mongdur mare, eéngorí zuddó óiye dé, honíkka pelin dahái faijjé no fare. Kiyá? Toi onora toi yían dó iín buzónor no aiyé dé né. Tóile arekkán plan goijjé dé ki, ARSA eçe bútore gólibo goi, kiyá militari basar duwa, tóile ARSA r dhákottu táibo, itarar dhákottu táibo, giya ki hoó, Mog bagire mariyóre Mongdur mare gólito no dibo. Tóile itarar plan accíl dé, ARSA re gíriyoré, ARSA r manúic beggín aái zaibou goi, giya Mongdu basaibálla aái zaibou dé, ARSA bedom duwa, ARSA ttu dhamak nái duwa, tóile ARSA ye Mongdu basaibálla aái zaibou goi, tóile Mongdu basaibálla ailé ARSA re RSO ye, Mog bagiye, ba ki hoó, Borma militari gíriyoré, mariyóre, hótom goríbolla híya uggúa plan banailé dé, ibá dui lombor plan. Hétolla hoóidde mor báiyain, ARSA hé bedom noó. ARSA bedom noó. Tuáñra mone goijjíla ARSA re añára endilla gíraiyóre ARSA hótom gorí félaiyum. Ibá óilde iín RSO r plan. RSO ye Mogor uddá plan híba dil diya, Mog bagir uddá plan híba dil diya. Tóile onora yá fúnor dóro ni, RSO ye ontu border ottu faraito zadde ere, bát kaito no fadde ere, 1.5 lak tiyar dóri diya foribo, 50 lak tiyar dóri, giya ki hoó, 50,000 tiyar dóri diya foribo, 1 lak tiyar dóri diya foribo, toi tuáñra buru turi fariba de, uggúa uggúa hátiyar loi ere hasa hasa boi táikke de, tóile Mog bagi yá hoçé, hítarare kiyólla no dórer goi, hítarare kiyá tuáñra háttu tiya lodde, onora fúinno né. 2017 mare, 16 mare, enguri manúic faraiyé de, RSO ye hátiyar dóri, ei, no olare.